Now we are going to boarding. Boarding now. Let's go. 现在才4点哎，路上都没有人。 She's very nervous. Hi everybody, I'm Helen. I'm in the Christchurch airport now. Now it's about 5 o'clock in the morning, and this lovely couple just gave me free breakfast here, and we much appreciate that. And You're very welcome. Thank very you. Welcome. And where are you going to traveling to? We are leaving here to go to Sydney, Oh, go to but we Sydney. will end up in Charlotte, North Carolina, U.S. Oh yeah. So we have a long day of fun. Oh, that's good. All right. Thank you very much. Quite well. 我们现在要去哪里？我们现在要去我们的 boarding gate， 对吧 ？Now we are going to boarding. Boarding now. Let's go. 排了好久，排到我都紧张了。结果海关连个屁个问题都没有问我，他连我说你有没有 return ticket 都没有问哦。耶！我们现在要去搭火车，搭火车去哪里？不是？不是去 Central Station 吗？ 到火车站了，现在在等火车。这是我在澳洲 7买的3块钱的思乐冰，好空虚哦，我觉得里面都是空气，一下就喝完了。这样要3块哎，3块澳币。还有这是什么派 Steak and cheese.？Steak and cheese， 有没有很空虚？还好，还好，好吃吗？我家。不好吃，好吧。我们现在是9点半，因为太早了，所以什么店都没有开，然后我们找不到东西吃。找到一间港式叉烧的店，这里是我们的房间，进来之后，这是我们的房间，看一下外面的风景。我们在22楼。哦，好高哦！隔音还不错哎，门关起来之后就没有声音了。然后我们再去看客厅。 这里是餐厅跟客厅，还有厨房，开放式的厨房哎。然后外面还有一个大阳台，去外面看看。哦，阳台好大哦，旁边就是河。哇，河怎么那么脏？高哦！布里斯本好多高楼大厦。好，这里就是我们要住
2晚的地方。之后我们会再到 Gold Coast。这边是洗衣间，有洗衣机、烘干机，然后另外还有2间房间。这是厕所、卫浴。嗨，然后这是另外一间房间，主卧室。主卧室里面有2个洗手台，然后衣柜，然后淋浴间在这里。哦，淋浴间在这里。哇塞，超大的！然后这个阳台是通到刚刚我们房间同一个阳台，最后一个房间这里。看一下外面的景色，有个游泳池哎，大概就这样。这是我们住的地方。